Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i pumh khawhmi te hna hi a ngaite tiah cun hika hin rian le khai a va tam nei tet khawt le a si. Biakinn ah thlarau lei in i pumhnak ahhin thazaang kan la viar. A chimtu zong nih thazaang kan la i a ngaitu zong nih thazaang kan la. Bawipa a panh lei na na cu ṭhancho lei kan panh lengmang. Le pumh zong hi kan i pumh peng kan i pum chin lengmang. Kan i pumh lo lei le kan ṭiahmal chin lengmang khi a si tawn. Va zoh hna mu aa pum do mi cu voi hnih khat piat kuat ahcun piat kuat chin lengmang duh si. Zan khat piat kuat ahcun a zan nolh kha piat kuat duh ngai si. La cucaah cun Hebrew ngan pathum ah a chim bantukin kannih cu hmunkhat ah i pumh lengmang le hmunkhat i thazaang i pek le pakhat khat i forh hna kha ṭhin hlah u si zeicahtiah silomei Pathian nih ti silo Pathian bia nih ti silo mei cucu kannih zong nih kan tuah dingmi kha si. Nin cu QCBC ah thawngṭha kan chim U Thawng le Dawtku le Joy te nu farual Thaku penpen te pawl kan kal le QCBC zong aa pummi an tam ngaite kan i lawm ngaite. La tuzan i ka chim ding ah hin thawngṭha ka chim dingmi hi siangpahrang pa kong ka chim caan si le siangpahrang pa kha nangmah na siter lai. Prophet pa kong ka chim si le prophet pa kha nangmah na siter lai i ralbawi pa kong ka chim si le ralbawi pa kha nangmah na siter lai. Mi cheu kha cu thawngṭha kan chim siangpahrang kan chim poah hin Khrihfa upa hna maw silole khuabawi hna maw an puh colh cu kanmah kha kan i hrial. Ralbawi pa cu ah keimah ka si ko lai hei ti hrawnghrang le Bible ca kan rel pah lai kan chim pah lai le khati khan thazaang lak kan cawng lai ti kha van chim ka duh. Le kan chim dingmi siangpahrang cauk pahnihnak a ngan paruk a hme 24 in a ngan pasarih pakul tiang si a sau taktak le rel thlu ahcun ka rel chungah khan nan i hmu ku sual lai ca khan kan chim pah lai kan zoh pah lai. Elisha chan ah Samaria ah a cangmi thil pakhat a si. Elisha cu prophet a si, Elijah a changtu si. Elijah chan hi Ahab chan he aa khat. Atu i ka chimmi Elisha kong ka chim dingmi hi a fapa Ahab fapa Joram pennak chungah a chuakmi a si. Ahab chan ah khan kum thum ruah a sur lo mangṭam a tlung. Cu zongah cun prophet kha sual phawt a si. Atu zong hi a si ṭhiamṭhiam lai. A hme 24 ahcun a chimmi cu hika hin zeidah a tlung ti si ahcun cu hnuah Syria siangpahrang Ben-hadad nih ralkap vialte cu a pumh hna i a hung kal i Samaria kha an dum cun annih cu an kulh caah khan anih cu an kulh caah khan Samaria khua cun mangṭam fak ngaingai in a tlung i lalu pakhat nih ngun shekel 80 a si. Ngun shekel 80 cu dollar in ka tuak i ngun shekel pakhat hi tuchun ni zein cun dollar 40 tluk si. Shekel 80 cu pariat in ka karh le 6400 si. Khacar lu pakhat kha dollar 6400 a man. Van tuak hmanh mipi an khuasak a har lai ning hi. Le rawl dang kha cu cawk va a dang cu va um seh. Ṭhuro ek hmanh kha ti a chang a chimi ṭhuro ek kap cheu li cheu khat cu ti kep 18 i a cheu khat hi cheu 18 a cheu khat hi pa zei zei kan ti lai a tang i a hrilhfiah ning ah khan cheu 18 a cheu khat kha vei efa efa cheu 18 a cheu khat kha kap khat a si chim ahcun a van chim rihmi kep cheu li cheu khat cu pawng khat a si phundang an chim si ahcun laileng ek laileng ek bak mu vate ek khikhi ngun sekel panga man a si sekel panga cu dollar 80 in karh law dollar zeizat thla si lai cu 400 si lai lo mei ai som 40 nga shi se sorry 400 si lai cu tlawmpal te khi ṭhuro ek pak cu tluk cun an si i an ram ah mangṭam a tlung. Le zeitluk in a chiat tiah cun cu lio ahcun siangpahrang cu kulhnak hau khan aa chok le khi Syria mi nih lam hla nawn an kulh hna le ahohmanh leng an chuak ngam ti lo. Rawl a har tuk khuapi chungah rawl lut kho lo. Le cu ahcun cu tluk cun rawl man a fak i cu chungah cun nu pakhat siangpahrang khuakulhnak vampang i aa hel lio ah hin nu pakhat a lung a hno tuk la hong ṭap le siangpahrang pa zaangfahnak tein na ka bawm kho hnga maw tiah a ti. Siangpahrang nih cun maw siangpahrang bawipa bawm ko tiah le siangpahrang nih a chimmi cu Bawipa nih aan bawmh lo ahcun keimah nih khuazei in dah kaan bawmh khawh lai nangmah caah phuhri siseh mitsur nengnak siseh ka neih ṭung lo tiah siangpahrang nih a ti. Phundang in chim sian a rammi nu pakhat a ṭah hramnak kha siangpahrang zong nih a hram kho lo. A mangṭam a fak taktak. Khacerlu pakhat thongruk le zali. Laileng ek pawng hnih dollar 400 an hlur lak kha ei in si. Cuticun a nungmi an si. Cu tluk in a ṭam tikah cun siangpahrang nih cun aa thawh zau le siangpahrang nih aa thawh i a hme 31 ah chimmi cu a puan kha a thleh i buri angki ah i a sal nih cuticun tuah ve le a hme 31 a timi cu Shaphat Shaphat fapa Elisha kha a liang cungah a hngawng hi tung tein um siah cun cunak fak deuh in ka cungah Bawipa nih tuah seh phundang chim sa a hngawng ka lek lo ahcun keimah hrawng hi hngawng hi Bawipa nih ka lek seh ti khi si. Siangpahrang pa a hmuh ning ahcun Elisha palh a si ti kha a hmuh ning si. Prophet Elisha cu amah ten prophet a si le Pathian bia a chimmi si. Zeidah a chim tiah cun kha Israel ngai hmanh u Pathian dah ti lo Baal nih Pathian dang nih zeitik hmanh ah nunnak damnak le ram si ṭhatnak hi a tuah kho lo ti kha a chimmi si. Cucaah cun Baal hi hlaw hna u, a nungmi Pathian hi bia u ti a chimmi prophet lawnglawng kha a si. Cucu siangpahrang pa nih cun a rammi hna aihramnak le an chen i a hmuh tikah khan Syria nih an kulh hna ruangah mangṭam a si i Bawipa bawmhnak kha anmah leikap ah a um ti lo tikah Bawipa bawmhnak cu van chim loin Pathian bia a chimtu prophet kha ralchan in bia a chim cang. Nihin ni ahcun USA ah hin Khrihfa hi tlawmpal a rauh hlan ahcun mipi ral kan si kho. Zeicah tiah cun atu zong ah hin mipi ral ah kan cang. Mipi ral ah biatak American a tlaknak hi zeidang ah a si lai lo. American mi nih Pathian a nungmi Pathian kan kaltak ruangah a si lai ti a chimtu Khrihfabu lawnglawng a si. Ram pakhatnak cu a tlaknak a pakhatnak cu thil dang ruang a si lo. Pathian a philh ruangah a ziaza a thlah dahmi ruangah a si. America a thlah dah tuk cu tuah hin minung ziaza hi. Cucaah zeizong vialte nih khan a zulh vial. Cucu biakinn le Pathian rian a ṭuantu le biatak a chimmi le Pathian phunglam a zulmi kha mipi ral kan sinak ding a hliah lo te si cang tuah hin. Nan van theih ko kha America Obama nih a van uk ciammam le nu le nu pa le pa umnak let hmanh an piak lo Khrihfabu paoh cu a mineng thla kan cang cang cu mi mit kan kem. Prophet bia a chimmi Khrihfabu paoh cu biatak a chimmi cu mipi ral ah cang a rak si. Annih chan zong ah hin a si. Kan chimh hna lai tlawmpal an Khrihfabu hi a bia kha ti hmanh u biatak a chimmi Khrihfabu paoh paoh cu cozah ral kan si te lai. Nu le nu um a ṭha lo, pa le pa um a ṭha lo, fathah a ṭha lo ti a chimmi paoh kha mipi nih Khrihfabu zumnak hi hnahnok a si kan nih chan hi a kai lo an ti te lai. An ti cuahmah cang. Cucaah Khrihfabu zong a mineng thla a mitkem kan si cang. Mipi tampi nih hlan lio ah Khrihfa nih rak thokmi Bible sianginn ngan pipi a hmai i vailamtah a ummi zong an hmu thiam ti lo tuah hin. Vailamtah hi kan herh lo. Hi biaknak tang minung kan si ti lo. American cozah cu mipi ta a si, Pathian ta a si lo an ti bak secular si, mipi kan ta. Democracy rule nih aa tinhmi cu si. Pathian herh lo. Cucaah cun Pathian bia le Pathian phunglam paoh kha mipi ral ah tlawmpal ah a cang lai. Cucu Elisha chan ah a rak cangmi a si. Cu tikah siangpahrang pa cu aa thawh le Elisha thah dingin a pok. A pok le Elisha nih a umnak tein a rak theih ko. A rak theih le a hme 32 a ngan paruk a hme 32 Elisha cu inn khan ah khan a ṭhu ko i a ti. Zohhmanh u khih siangpahrang nih mi rak thlah cang hna an ra cang lai khih mithat pa mi ṭhalo pa ra cang lai khih ti a theih tuk. Tlawmpal ah siangpahrang cu a hung phan colh. Tuak hna hmanh u siangpahrang i siter law Profet nih amah bia ti a chimmi cu Pathian bia a si. A chim duhmi cu hihi si, Israel ngai hmanh Pathian pakhat lawng na nei. Pathian dang na piak ahcun na bial cang. Na ram ah mangṭam a tlung kho, na ram ah harnak a tlung kho. Pathian duhning na nun lo ahcun na ram hi a nung kho lo ti kha a chimmi a si. Annih Ahab le chungkhar nih cun kan nung kho. Pathian kan herh lo. Baal hi kan nunnak kan damnak an ti. America nih ti khomi cu minung kan i zuamnak hi kan damnak si kan kawl kan dam kho lai lo cucaah kan nung kho lai lo cucaah kan mah hi kan si an ti lai. America mi tampi nih science um lo ahcun kan si kho lo an ti lai. Cu ahcun Elisha nih a si lo, science a si lo, Pathian dang a si lo, kan biakmi Pathian lawnglawng hi kan ram ca kan khuasaknak ding caah duhdim nunnak a kan pe khotu a si ti kha a aupi. Cucu anih ral ah a cang ko. Kan zeitik poah kan theih dingmi cu Bawipa thawngṭha bia nunnak kong a chimmi kha a ralmi kan si ahcun kanmah tlaknak tu a sang deuh. Kanmah tlaknak tu a sang deuh. Cucaah cun siangpahrang si zong David bantukin a nawl a ngai i a toi ah aa dormi si hi zeitluk in hlawk. A hlawk tuk cu. A nawl a ngaimi kha an i hlawk zungzal. Kha rammi hna zong an i hlawk zungzal. Pathian cu kan mit in kan hmu lo nain science bantukin test tube ah tette piah khawh a si lo nain Pathian hi minung khuasaknak ah hin minung tuanbia in a rak um hrimhrim. Hi kan Bible nih hin minung khuasaknak ah Bawipa aa thlaknak kong a rak chimmi a khah a khat. Cucaah hi vialte tette ṭha ngaingai an rak si. Cucu nihin ni an mi tampi nih an kaltak lio chan ah kan phan. Siangpahrang pa nih cucu a thei ve lo sihmanhsehlaw Elisha nih a thawh le zoh hmanh Bawipa bia hi thei hmanh a ngan pasarih a me pakhat hi bangin Bawipa nih ti thaizing atu tikah hrawng ah cun Samaria khua hauka ah hin changvut dip rel khat cu sekel pakhat nih cun barley rel hnih cu sekel pakhat in an zuar lai ti kha prophet bia a si. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha thei la a vei Joram nih cun prophet a ngong lek ding a kalmi kha aa lek bak lo. Thaizing ah cuti na si lai ti. A zumh cu a zumh pah fawn ṭung cu. Zumh dok zumh lo dok khi si cu. Hruaitu zong ah khin vawlei i hruainak tampi zong hmanh Khrihfabu zong khin zumh dok zumh lo dok khi an tampi tawn cu. Um khawh bak si. Elijah, Eli, Elisha te hna i an nun lio thlarau rianṭuannak i thil tampi an tuah khawhmi an ṭhawnnak tampi a hmumi si an cun rak zumh tuk ding an si te ko. Kannih cu Elisha bantuk kan hmu lo cu. Sihmanhsehlaw annih cu cu an hmun a rori ko cun dawh an zumh khawh bak lo cu khuaruahhar a si ve ning hi minung kan timi hi an zum kho lo. Le zumh khawh lo kan ti tikah a mak ning cu a ralbawipa kha van i siter hmanh tlawmpal ralbawipa amah siangpahrang ralbawi pakhat nih cun aa thawh le a timi cu Bawipa hrimhrim hmanh nih khin van khin thlalang ong hna khi ser hna sehlaw von hong hman hna sehlaw cucu a si kho hnga maw a ti. Prophet nih aa thawh le na mit hrimhrim na hmuh lai sihmanhsehlaw nang cu na ei lai lo ti. Na mit hrimhrim na hmuh lai na ei lai lo. Au kha si zumhnak a nei lomi pa kha si. Zumhnak neih lo hi ei lo lawng a si lo, a donghnak ah a mak taktak mi si. A ei lo lawng si lo, amah kha mipi nih an cil le siangpahrang congtu bak kot ka pawng ah a ṭhu le mipi kha rawl ṭam hrat nih cun rawl leh kha an tek ciammam le an pah le an thei lo le ralbawi paṭhawng mi nih mipi nih an cil le thi ko cu a hmuh cu ei a hmuh nain a ei bak lo cu a zumh lo caah a si. Taksa a ṭhawngmi hmanh hi khua caan ahcun zumh lo ahcun kan ṭhawng len zong ah santlai lo. Zumhnak hi thli he aa lo ka ti minung kan nunnak ah. Atu ah hin aho paoh hi kan lung a ṭhat lo i thlikal ning a hmaan lo ahcun silole kan thikal ning a hmaan lo ahcun minute pakhat kar ah a thi kho viar kan si. Ka theih tukmi cu keimah ka dam lo khan si. Oxygen ka za lo le Ka cuap nih a pek khawh mi ning ka lung aa za lo, ka lung tur a ran khawh ning khuaruahhar si. Ka tha hi doi thluahmah, ka ṭhawng lo maw? Ka ṭhawng ko. Zeitluk paṭhawng hmanh khi a thli a lung ah punghman a pek lo cun aa ngal kho colh bak. A thi punghman in a lung nih a tak ah a kuat kho lo bak in aa din colh khawh ti khi thei hna usih. Taksa hi i zumh awk a tlak lo ning hi mu. Minung a ṭhawng ngaimi hmanh khi cucu si. Cucu vantepa zong nih theih ko cu a lung a ṭha lo. Kan hnung le kan ṭhai san i nek deuh seh law a pasal tuk la a ṭuan peng le tlawmpal te van um na thi men hnga ti. A lung nih thi a taksa a duh ning a pek khawh bak lo cu si kho lo. Cu bantuk te cun minung kan nunnak ah zumhnak lo cun nun khawh bak si lo. Zumhnak neih lo cun thih khawh bak si. Ralbawipa a ṭhawng bakmi si cu ralbawi timi cu a ngai te cun ral tampi thatmi an rak si cu hi lio hin atu chan bantuk in cawnnak na rak ngahmi si lo ral do lomi an si lo an doh bak i bawi pawng i ral a veng kho bak a ṭhawng bakmi le i khan a thiam bakmi khan si. Cucu daw a hmuh ko nan mipi nih an cil ciammam le paṭhawng bak cu khi khar tete pawl nih khan rawl an duh cang le an tli pa cung nih a van lamh ve u thawng le van lamh ve le a thi mei ko cu. A lamtu kha mi ṭhawng an si lem lai lo cu rawl ṭam mi lawng te dawh an si ko lai cu. Ralbawipa cu a tlu le a tho kho lo khuaruahhar sining cu prophet bia tlinnak ah cun a ṭhawng bak mi si ko cu. An nau chi le thi ko. A hmuh cu a hmuh ko nain a ei cu a ei lo. A tanglei ah miphar pali hna an rak um. Miphar pali an rak um le cuka ah cun zeitin thla kan nuncan kan khuasak a si lai. Kan chene a ṭhat ti ṭhung lo. Khua a rawl hal awk va kal si daw. Atu ah ahohmanh ei awk an neih cio ṭung lo. Kan si khawh ṭung lo. Kan um sawh zong kan thi ṭhiamṭhiam lai. Thlarau lei kan chene khi si cu. Pathian thawngṭha bia kha na inn i a phak teng te na hngak ahcun miphar pali nih an hngak bantuk kha si lai atu tlawmpal ah hin. Atu zong a si ko cu thawngṭha hi na inn in i bawh phung si lo. Ngahler sio thlak na homan in thla lai lo. Khua caan ah kan leng caan hna man khi tawm tuk. Thawngṭha na inn bak an hon chim i i bawh ding khin ahoman i or ding si lo a kawl in kan kawl ding mi si. Miphar pali cu khua chungah kan kal lai lo. Kan kal lo ahcun kan um kan thi thotho lai. Khua chungah cun rawl a um lo ti kan theih. Cu sia caah cun ral umnak lei khan kan kal bak lai an kan thah le kan that hna kan that hna seh an kan that lo le rawl kan ei ve lai an ṭilṭawl tal kan ei lai ti si. An zumhnak bak tuk cu. An kal bak ko. An kal le an kelap thawng kha Pathian nih ralkap bu kar hlang bantuk ah a cangter. Miphar pali. An thawng kha Syria ralkap nih an theih tikah e Israel siangpahrang nih pei maw siangpahrang dang ralkap vialte a van sawm ko hna hi an ti le an tek ciamam le an hmawm hmang lo na choi vial le khalio khan Joseph pa zong kha a hngilh ve le a hngilh mi bak vut vut a tho tek thluahmah colh ko zeiti ti awk ṭha lo mu a bena hei ti bia kan si ko lai cu an tek cun te cio hau cang cu hmawm hmang lo an tho lan tek cio ko cu an zam tak viar an zam tak viar an mah lam ah man kha an i pah le an thilri man ah ken kip lo lam ah an ṭheng hei viar an ṭhen hei viar Cuticun an um. Le miphar pali nih cun an va kal le an thil tuahmi ka uar ngaimi cu an thil kha an lak ramh hna le thil ṭha kha an i thuh hna ti hnipuan an i thuh hna sui le ngun hna kha an i lak le i thuh hna zeicah hmailei caan hau ve cu mi kut to lawng lawng he rak har tuk le i khong ve hau cu hmuh khawh lio hi i khon caan a si ti kha an fiang tuk ve. Bawmtu kan neih lo tik lawng ah khin i khon hi a hlawk ti kan theih cu. Cucaah cun bawm na hau hlan ah khan i khon kha a hlawk ti kha theih hau. Bawmtu pakhat man na nei lo na thei lai lo. Cucu miphar nih an fiang tuk. Annih cu mi pek chom ei min si caah sui le ngun kawlnak nawl an neih lo caah pek chom rumro bawh si caah an i khon kha hau ve cu. Le an chimmi ka uar ngaimi cu nihin hi an i ruat le an pali bak in thawngṭha ni a si. Hitin kan um khawh kan um awk si lo ee tiah an ti. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha ni a si. A ngai tin miphar kha nangmah le keimah dawh kan si cu. Pathian hmaika cu mitling lo ngai kan si ko cu. Pathian khamhnak kha a vel thawng in a hmuhmi kan si. Zawtnak na khatmi kan si, hma le rung na khatmi kan si, a vel kan hmuh i khamhmi kan si le kannih zong nih kha thawngṭha kha thuh phung si lo tette khan u a hmaanmi su Gloria nu zong tette khan seh Bawipa nih zeitluk khur hin dah a chanh tette khan seh anu an khan ko seh aho nih thlan phih lem nan khan lo le pe si ko cu kanmah bu tluk in MACCF Khrihfabu aho thlarau rian ṭuannak a cohlang mi la tha pe men um nan duh can poh thla nan cam le nan pa le nih nau kan um le lungtho ten pakan zong kan ṭawl viar ṭhiamṭhiam nan duh poh biak nan lam le zei ti hmanh kan ti hna lo dotu zong um lo thla cam u nan duh le lam u tette khan u ca kan in thlauh ṭung hna lo kan in huat ṭung hna lo Bawipa kong kha kan chim ding si ko. Bawipa ka cungah a ṭhatnak kha ka chim ding si ko. Tette khan balte a ṭhalomi cu keimah cungah tuah lo mi mi taktak chim lengmang kha ṭhalo. Ka cung te a tuahmi kha mi thangchiat hau lo te khan mi cheu cu tette khan pa mi an thangchiat lengmang cu an kik pah lengmang. Cuticun ka si le anih nih cun a rak ka bawm lo nain ti kan van cungh pah hna cu anih khan a ka tuah piak duh lo lai ti hrawnghrang khin kha kha tette khan si lo Bawipa cuticun ka zaw le ka che ne si le a ka dawt le a ka khamh le ka thlacamnak ka ngaih le hi a ka damter ka lawm tuk ti kha tette khan si cu tette khan timi cu sermon si fawn lo midang kong ceih zong si lo mah le Pathian kong te chim kha si ko ahohmanh nih onh lo zong um phung zong si lo zei ruang hla tette kha ti mi nih an mit an kem tawn tiah cun midang kong ceih a tam tuk ruang ah si khua caan ah cun thil dang kong cem chih um tawn caah si mi cung i cidat lonak kha hi ka han tette khan riama Pathian a ṭhatnak na nun tette khan mi kong ceih a hau lo khakha kan thleidang thiam lo kan tuah tawn mi kha kan thangchiat tawn la khakha a ṭha lo mi cem hlah u zalong te nan mah nun ah Bawipa nih a chimmi te kha tette khan tawn u a ṭha tuk mi ca thazaang si miphar pawl nih thawngṭha an hmuhmi kha ei awk le din awk an hmuhmi kha an thup bak lo khuapi an kal le an va chimh hna an khuapi ten siangpahrang an va chimh le kutka cong pawl kha an va chimh hna kutka cong pawl nih siangpahrang sin an hei lanhpi siangpahrang nih ah cutin si lai lo kan rawl ṭam tuk hi an kan theih le thang an kan tunh an kan valh kan kal lai le ah kulh an kan kulh lai le va bu hlawm an kan hlawm lai ti cu si lo ahcun kut ka cong pawl ka uar ngai ve hna cu an timi cu hika kan um ko zong ah a ngai tin i changnak thazaang kan neih le ti ṭung lo kan va zoh ko lo ah an ti an puit nin ngai cu va zoh usih aa zoh tu cu va thlah usih an i thlah ve kal an va kal le an chim ning bantuk cun si tikah an khua pin an pok le he rawl ṭam lawng te chuak hrat cu a celh celh awk an ṭha lo an rawl a ṭam cang cu Zeidah ka chim duh tiah cun zeitik chan poah ah khoika hmun poah ah Bawipa lo cun zeihmanh a si kho lo. Bawipa bia hi a hmunmi si, kan duh ding si, kan fuh ding si. Bawipa cah khan kan i sian awk zong si. Kan mino pawl he ka uar ngai nak hna cu Bawipa cah an i siang tuk cu. Hla van sa an i el bak lo cu an thiam mi si cun an theih ko cun cheih peng. Joseph pa hna hi van tuak hmanh a ready peng. Zeicah Bawipa sunparnak caah Bawipa sunparnak caah han kan i hman siang ding kha si. Vawlei thil caah si lo. Khati kan um tikah khan Bawipa nih a kan bawmh tawn. Bawipa a thangṭhattu, a conglawmhtu le Bawipa kong a chimtu si kha a ṭha bikmi a si. Ni nih hika chungin kan hmuhmi cu zei thil si tiah cun prophet bia, Pathian bia hi a ei har nain khua caan ah kan ei khawh lo hmanh a doh cu doh hna hlah usih. Pathian bia kha zum hna usih. Zumh lo hi kan zumh lo man thlaici zun khawh si lo, lo, lawng khi si loin kan zumh lo ruangah thih khawh zong a si. Miphar pali nun in atu ah hin kan chen i thei fiang hna usih law kan caan hi zei bantuk dah a si ti thei hna usih law nun pek a phumi rian ah khan i pek a phumi rian ah khan kan nun le kan thinlung hi i hlinh hna usih law Pathian rian ṭuan hna usih ti kha tuzan ah chim kan duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.